Alenil, señorita. No, gracias. Señorito, un préstamo mientras los que tocan. Vamos, anímese usted. ¡Violetas! Violetas en diciembre, cómpramelas. Gracias, señor. ¿Violetas? Sí. Las de la suerte. Solo valen un real. Venga. Ay, gracias, señorito. ¡Soledad! ¡Soledad! 5 de las calentitas. Violeta, señor. No, no me diga usted que no, porque yo ya sé que sí. Violeta es para estas dos damas tan bonitas que lleva usted. Esa vende y nosotras ni nos estrenamos. ¿Pero qué tendrá ella que no tenga yo? Casi nada. Violeta, sí, 20 años. ¿Qué haces por aquí, Lola? A por ti vengo. ¿Dónde pasarás la noche vieja? En ninguna parte. Entonces tomarán las uvas conmigo en mi camerino del Salón Bolero. No sé si podré ir. Todavía me queda por vender todo esto. Bueno, hija. Entonces, feliz entrada y mejor salida. Gracias, Lola. Y feliz año nuevo. ¿Violetas? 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 Para su novia, guapo. Gracias. De nada. Tú, Soledad. Me llamo. ¿Es que vas a vender tú sola? Yo y la que pueda. Pues hemos acordado que te vayas de aquí. ¿Y quién lo ha decidido? Todas. Ah, sí. ¿Y eso ha sido por mayoría o por unanimidad? Eso ha sido por narices. Pues límpiate la rica, que yo no me voy. Que no te da. No me voy. Que no te da. Que no me voy. Eso lo no te voy a flamenca, que no me voy. ¡Atención! ¡No me las pagas! ¡Tú me las pagas! ¡Te lo digo yo! ¡Y esto por guapa! ¡Y esto! Enhorabuena, Fernando. Florido terminas el año. Gracias por las flores. ¿Dónde están? En el palco desde hace rato. Verás cómo te gustan. Me conformo con que no sean inteligentes. Las mujeres que saben mucho me aburren. No existe ese peligro. ¿Son guapas? Maravillosas. Bien, la belleza es la única forma de inteligencia que reconozco a las mujeres. De acuerdo. Vamos a pasar una noche horrible. Mira, tu novia. Nos hemos caído. Fernando, cuánto me alegro de que estés mejor. Y yo de encontrarte aquí. ¿Sí? Pero, ¿no pensabas ir a la ópera? Cambié de idea cuando Carlos me dijo que no podías acompañarme porque estabas enfermo. Muy enfermo. Tenía una fiebre. Tenía y tengo. Sobre todo en este momento. Está mucho mejor. ¿Ah? Por eso me ha dicho, aunque solo sea un minuto, vamos a ver a Magdalena. Y aquí estamos. Y aquí estamos para desearte que se cumplan todos tus deseos. ¿Entras con nosotros? ¡Imposible! Con lo peligrosas que son las recaídas. A casita y corriendo, ¿eh? Tendré que obedecer. ¿Eh? Por cierto, ¿cómo adivinaste que vendría al Apolo? un presentimiento. Presentimiento, ¿eh? Bueno, pues adiós. Bien, pero que muy bien. Magnífica idea la tuya de venir al Apolo. Bravo. Hombre, un error de cálculo lo tiene cualquiera. Pero eso se arregla enseguida. Tú, guapa. ¿Es a mí? Sí, guapa. Toma, guapa. Entra, sube al palco 5 y di a dos señoritas que habrá dentro que sus amigos las esperan en el Salón Bolero. Oiga, guapo, yo soy violetera, no corredera. Terminan en era, pero no es igual. Yeah.
alegro de que hayas venido. Creo que voy a necesitarte. ¿Dónde está el puntero? Ahí, debajo de la percha. ¿Es que vienen siempre los mismos? No, pero son las mismas intenciones. ¡Pronto, que me toca a mí! ¡Vamos! Yo no sé lo que tendrá la primavera, que todo lo altera y mete la flor. Los mujeres, ¡viva la gracia! Las buenas carnes, mi amor, se encandilan al suave calor. La primavera, la sangre altera. ¡Arrímate, saleosa! ¡Más cerca, que queremos verte! ¡Aquí! ¡Y aquí te espera el tralala, tralala, la, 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 la! Cualquier viejo que se pase el año entero pegado al brasero, dormido y temblón. En cuantito con sus lilas llegue mayo, lo mismo que un rayo, despierta veloz. ¿Y tú no cantas, preciosa? Oh, me gusta demasiado la música. Muy bien, menos mal que hay una que respeta nuestros oídos. ¿Por qué hemos cambiado el programa? Porque en Apolo iban a tirar una bomba contra las chicas guapas. Y como vosotras sois de lo mejorcito, os hemos traído aquí para proteger. A propósito, ¿a cuál de las dos vas a proteger tú? La, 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 la. Déjala. ¿Y si no quiero? Tiene razón el del bigote. No, señor, la tiene el señorito. ¡Que no, hombre! Que no, ¡por favor, señores! ¡Por Dios! ¡Música! ¡Música! Señores, por favor, la hora, es la hora, por favor, un momento, el año nuevo, que van a dar las 12, falta un minuto, preparen las uvas, que van a dar las 12, son las 12, las uvas, año nuevo, año nuevo. ¿A medias? Ya lo creo. Una para usted. Oh, para usted. Oh. ¡Viva el progreso! ¡Viva el año 1900! ¡Viva! ¡Viva el siglo XX! ¡Feliz año nuevo, Violeta! Soledad. Soledad. ¡Feliz año nuevo, señorito! Fernando. Soledad. Con permiso, que se haga realidad todo lo que quieres. Pues ya sabes lo que quiero, ser como tú, cantar como tú. Pues hija, qué poco deseas. Ay, no tendré más remedio que protegeros a las dos. Empieza por la cena que nos has prometido, que ya es hora. Enseguida, vamos, por aquí. Fernando, la fiesta sigue aquí arriba, ¿eh? Esperadme comiendo. Quiero cenar contigo. No, gracias. Además, esa señora le espera. He dicho que quiero cenar contigo. Usted siempre dice quiero. ¿Y si yo le dijese no? De ti lo aceptaría, porque al decirlo tus ojos me dicen sí. Y ahora,
distinguidísimo público, el Salón Bolero sigue su programa. ¡Música, maestro! ¡Queremos el polichinela! ¡El polichinela! ¡Polichinela! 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 Con permiso. ¡Ay, qué sorpresa! Creí que no lo iba a encontrar. Perdone, don Fernando. Lola, los de esa mesa quieren que cantes el polichinela. Prometen no pellizcarte. Ni hablar. Por esta noche basta. Pues me han dejado las pantorrillas como para cantar sentada. ¡No hay polichinela! ¡Vengan todas las perillas que tengáis! ¡Polichinela! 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 ¿Has oído? Si no cantas, son capaces de quemarme local. Y si canto, me dejan coja. No, no te preocupes. A esos señores les gusta la canción, la cante quien la cante, ¿no es eso? Puede ser. Pues entonces la canto yo. Valiente. Usted se queda con su local y tú con tus piernas. Anuncie el número. ¿Y si se meten contigo? No, aquí no. Estoy yo para defenderte. ¿Confías en mí? Sí. A petición del exquisito público, el polichinela. ¡Muy bien! Canta la señorita Soledad. Soledad. Entre los paisanos y los militares me salen a diario novios a millares. Como monigotes vienen tras de mí y a todos los hago que bailen así. Cata, catapun, catapun, pun, candela, arsa para arriba, polichinela. Cata, catapun, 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 como los muñecos en el pim pam pum. Hay un viejo loco que lo traigo frito y para que baile tiro del hilito. Y aunque se resiste sin querer saltar, lo hace muy contento si me oye cantar. Cata, catapun, catapun, pun, candela, arsa para arriba, polichinela. Cata, catapun, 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 como los muñecos. ¿Qué te parece? Estupenda. Oye, ¿tú crees que querrá cantar aquí? Ni lo pienses. Hay un señorito de esos calaveras, de esos que se pintan lunares y ojeras, que al verme en la calle ir con seis o más, siempre dice: ay, nena, qué asediada estás. Cata, catapum, catapum, pum, candela, arsa para arriba, polichinela. Cata, catapum, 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 ay, como los muñecos en el pim pam. Vamos a darle la enhorabuena, que se lo merece. Espera, se nos han adelantado. Oye, ¿sabes que eres muy bonita? En la noche de Año Nuevo, todo parece bien. No es eso. Estoy dispuesto a repetírtelo el año próximo. O sea, mañana a las 3 en la Fuente de San Luis. ¿Vendrás? ¿Tan pronto? No es mucho verse de siglo en siglo. Además, aún han de pasar 12 horas de espera angustiosa. ¿Irás? Puede ser. Ahora déjeme. Me voy con mi amiga. Vivimos en la misma casa. Espera. Nos hemos olvidado de una cosa. ¿Ya pasó la hora? No. ¿No? No. ¿Las 12? Medianoche. Feliz año, Soledad. Feliz año, Fernando. El señorito Fernando sigue durmiendo, pero si quiere el señor Duque... No, déjale, yo le despertaré.
Enhorabuena por lo de anoche. Un nuevo escándalo, con una modista y en un antro de los barrios bajos. No es una modista, es una florista, ¿ya te lo han dicho? Sí, no se habla de otra cosa en todo Madrid. Y tienes un nombre que respetar, una familia. Por eso te exijo seriedad en el umbral de este nuevo año. Ah, es verdad, hoy empieza el año. Felicidades, querido hermano. Escucha, Fernando, ¿no te parece que ya va siendo hora de que sientes la cabeza? ¿La cabeza es que la tengo fuera de su sitio? ¡Ah, Fernando! ¡Ah, no te enfades! Un hombre que no se ríe nunca es un monstruo. ¡Basta de tonterías! Ya estás en edad de casarte. ¿Casarme? No se casa uno por tener la edad. Eso es el servicio militar. Te hablo muy en serio. Magdalena es un gran partido. Una compañera ideal. Tienes razón. ¿Por qué no te casas tú con ella? ¿Eh? ¿Estás loco? Ya lo sé. ¿Y para decirme que estoy loco has venido a despertarme de madrugada? ¿De madrugada? Son las 3 de la tarde. ¿Las 3? ¿Las 3? Las 3. ¡Luis! ¡Luis, dame la ropa! ¡Pronto, deprisa! ¡Un traje cualquiera! ¡Ah, pero dónde estás! ¡Luis! ¡Luis! Piensa en lo que vas a hacer. Seguir tu consejo. Busco la compañera ideal. Para mi traje. Es intolerable. Tampoco te gusta esta. Eres difícil de contentar, hermano. Cata, cata, pum, cata, pum, pum, candela. Alza para arriba, polichinela. Cata, cata, pum, cata, pum, cata, pum. Ah, se me olvidaba. Gracias por haberme despertado. Tengo una cita de muchísima importancia. Gracias, Alfonso. Se me ha hecho un poco tarde. A mí también. Acabo de llegar. Menos mal. Déjame mirarte. Qué bonita estás. A la luz del día. Hace una tarde muy hermosa. Un nuevo milagro tuyo. Primero las violetas, ahora el sol. ¿Cómo lo consigues? Yo lo deseo con fuerza y ya está. Es muy fácil. Si tú haces milagros, yo soy adivino. Cierra los ojos. Ahora tienes que desear algo con mucha fuerza. Así. ¿Era esto? No. ¿A dónde vamos? A cualquier parte fuera de este mundo. Me gusta. En ese sitio no he estado nunca. Ven. ¿Y esto es fuera de este mundo? Pues casi. Bienvenido, don Fernando. ¿Aquí o dentro? No, allí. Ah, el Valdepeñar de siempre. Ahora mismo, don Fernando. ¿Le conocen mucho aquí? ¿Viene muy a menudo? Sí, pero contigo no había venido. ¿Te gusta? Desde aquí se ve el Palacio Real. Y ese es el camino que recorría Goya cuando iba a pintar para el rey. Y aquí está la reina, como en un cuento. ¿Por un día? No. Las reinas lo siguen siendo para toda la vida. Mira, Fernando, no hace falta que me engañes. He salido contigo y aún no sé por qué. Mañana yo volveré a vender flores. Y tú serás otra vez un señorito. Pero no me importa. ¿Comprendes? ¿Por qué no me contestas? ¿Qué quieres que te conteste? Soy el más feliz de los hombres porque por primera vez me has hablado de tú. ¿Bailamos? Sí. ¿Estás contenta? Quiero decir, ¿más contenta que antes de conocerme? Ahora más. Entonces quiero escuchar la voz que tienes cuando te sientes feliz.
nacida en el Madrid de las bestias, de embajadores y de la cava. Yo fui la pinturera modestilla que baila el chotis como el que lava. Era mi novio, mi pasión, mi vida, era mi alegría, era el mundo entero. Era ese novio que jamás se olvida, era mi cariño, mi querer sincero. Me decían al mirarme tan dichosa, es rosa de Madrid, es rosa de Madrid, madrileña la más Barbie primorosa. La flor de Chamberí, la flor de Chamberí, la mocita más juncal y más hermosa. De labios de rubí, de labios de rubí, la que va por esas calles tan marchosa. Por eso dicen que soy rosa de Madrid. La mocita más juncal y más hermosa, de labios de rubí, de labios de rubí, la que va por esas calles tan marchosa, por eso dicen que soy rosa de Madrid. Muy bien. Sabes que cantas con una gracia extraordinaria. No me engañes, porque yo me lo creo todo. ¡Fernando! Te envío al cielo. Ven, por favor. Ven. No te muevas de aquí. ¿Pero qué haces de Frank tan temprano? Al tarde dirás. No nos hemos acostado buscándote por todas partes. A crédito. Y aquí, esperando a alguien que pague. Fernando, por fin has metido. Dispensa, Encanto. Toda la noche detrás de ti, ¿dónde te has metido? Mañana procuraré compensarte de tanta espera. ¿Por qué no ahora? Porque estoy acompañado. Ya nos veremos. Hasta mañana. Adiós. Paco. Don Fernando. ¿Y la señorita? Se marchó, señor. Estoy muy satisfecho de ti. Llegué a creer que odiabas el frac y las recepciones. No lo creas, pero en cambio las detesto cuando son obligatorias. ¿Esto lo consideras obligatorio? No, no del todo. No olvides que Magdalena ha organizado esta fiesta en tu honor. Que te quiere, que es huérfana y bien parecida. Que tiene un gran título, fortuna personal, influencia política, dos castillos en Francia. Oye, seguirás haciéndome el inventario después. ¿Qué? ¿Has averiguado algo? Sí, dime. Que nadie sabe nada. Pero eso es absurdo. En algún sitio ha de estar. No habrás buscado con interés. Gracias. Recorrí todos los teatros, pregunté a todas las floristas. No han visto a Soledad desde la noche de fin de año. Pues tienes que encontrarla, cueste lo que cueste. Búscala tú mismo. Dicen que el amor afina la vista. Esa es una gran verdad, Fernando. Ya ves, yo te he encontrado antes de que tú me buscaras. Buenas noches, Magdalena. ¿Cómo estás, Fernando? ¿Y tú, Carlos? Casualmente estábamos comentando que yo me voy al buffet, con permiso. Hablabais de mí. Y de esta fiesta espléndida. En este momento no la cambiaría por ninguna otra en el mundo. Fernando, esta noche no te sientes feliz. ¿Por qué no? Si estando contigo soy el hombre más envidiado de la fiesta. Nadie te conoce como yo. Algo pasa que te entristece. Eres muy inteligente, Magdalena, te admiro mucho. Pero no estás enamorado de mí. ¿Qué me falta? Nada, tienes todas las cualidades que pueden hacer feliz a un hombre. Y muy pocos de los defectos capaces de atraerte. ¿No es así? ¿Sabes por qué? Tanta perfección me da un poco de miedo. Conozco mis defectos y no es agradable que nos estén siempre juzgando, y con razón. ¿Y no te gustaría cambiar de vida?
Estoy segura de que podría llegar muy alto. ¿No te tienta, no sé, la política? ¿La política? No creo que me atraiga mucho. Además, francamente, yo no tengo opinión. ¿Te presto la mía? ¿Y te ibas a quedar sin ella? Entonces, la usaremos a medias. No acepto regalos de una mujer. Ni siquiera de mí. Ni siquiera de una mujer tan adorable y tan perfecta como tú. Gracias, Fernando. Empiezas a decir tonterías. Es señal de que todo va bien. Otro día sin salir. Y ya van 2 semanas. ¿Pero se puede saber qué te pasa? Tengo miedo de encontrármelo. Y no quiero. Te apuesto a que lo ves y ni te reconoce. ¿Tú crees? Sobre todo si va del brazo de otra. Te comprará flores para ella y te dará un duro sin mirarte. Cállate, ¿quieres? He salido con él porque me gustaba. Después tuve celos y ahora no quiero verle más. ¿Hay algo con eso? Que no es una razón para no vivir. Y menos para no trabajar. Eso es cosa mía. Mientras te dure el dinerito. Porque después supongo que será cosa mía. No hará falta. ¿Irás al teatro como de costumbre? A cualquier parte que no sea la puerta de Apolo. ¿Me permites, Fernando? Otro privilegio del mayorazgo. Es un descanso para él. Bastante sacrificio ha hecho acompañándonos. Te equivocas, Magdalena. Me encanta Puccini. Oh. En cambio yo adoro a Mimi. Toma. Violetas, qué bien huelen. Discúlpame como puedas. Diles lo que quieras. Vuelvo enseguida. Noches. Déjame. ¿Dónde has estado? Te he buscado por todas partes. No es verdad. Te lo aseguro. Dime por qué te has escondido y por qué estás tratando ahora de escapar. No tengo por qué huir de nadie. Déjame marchar. No. No quiero estar dando vueltas por Madrid otros 15 días. A lo mejor hasta has sufrido por no verme, ¿verdad? ¿Sufrido? Sí, un poco. ¿Un poco? Muchísimo. Júramelo. No, no me lo jures. Te sería tan fácil. Y yo no tengo derecho a nada. Ni quiero nada. Ni soy nada. ¿Y ahora dejarás que me vaya? No. Ni ahora ni nunca. La manera más moderna de saludar en los salones es levantar suavemente la mano hacia la persona. ¿Qué te parece? ¡Germán Mermillier! ¿Qué quiere decir bastante bien? ¿Qué va? Yo no sirvo para esto. Pero es que tienes que ponerte a tono con esta casa. Y con tu prometido. A ver dónde habíamos quedado. Así, aquí en el capítulo 2. El saludo importante. Acérquese, jovencita. Es usted encantadora. Pero bueno, rica, ¿haces la reverencia o no? Honradísima, señora duquesa. No, no, aquí lo pone. Con que diga señora es bastante. O si lo prefieres, duquesa. Pero lo de señora duquesa no lo dicen más que las cocineras. Y lo de honradísima es de pueblo. Muy bien, Lola. Perfectamente, tiene razón. Cuando se dice señora es suficiente. Y a veces demasiado. Hola, Fernando. ¿Cómo está usted? ¿Yo? Pues muy contento. No, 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 no insistan porque no puedo quedarme. Me voy.
No me gusta que aprendas todas esas cosas que te enseña Lola. ¿No? No, irías olvidando lo que tú eres. ¿Sabes qué día es hoy? Uh-huh. 28 de enero. Eso. Hace exactamente un año. Desde la noche en que por mi culpa te perdiste toda una ópera. Perdí una ópera, pero gané un amor. Es una fecha importante y digna de ser recordada. ¿Para mí? No, no quiero regalos. No me hacen falta, teniéndote a ti. Me gusta que te los pongas. Las alhajas son para lucirlas. ¿Y yo para qué las quiero? Aquí siempre sola, sin ver a nadie. ¿Y a quién quieres ver que no sea yo? No me entiendes. Es que te quiero tanto. Mira, cuando tú no estás aquí, y yo te espero horas y horas, a veces días enteros, siento unos celos que no me dejan vivir. Todo eso son mimos. No conoces término medio. O rebelde, o mimosa. Mimosa, mimosa. Vivo ciega enamorada de un hombre moreno que me tiene loca. Son tan dulces sus palabras que cuando me miman salen de su boca. Que aunque ya sé que me quiere, que también de amores ciego está por mí, finjo que de celos muero solo por oírle repetirme así. Mimosa, mimosa, no me seas taramera ni engañosa, si ya sabes que te quiero, que por ti me muero, de que estás celosa. Mimosa, mimosa. Cuando viene enamorado por la noche a verme, yo le finjo enojo con un gesto de tristeza que hasta se humedece del llanto mis ojos. Y él al verme así enojada me pregunta ansioso, ¿qué te pasa a ti? Mas yo no contesto nada y al verme callada me repite así. Mimosa, mimosa. Y ahora vámonos. Tenemos que celebrar como se merece la fecha de hoy. ¿Salir contigo? ¿Me lo dices en serio? Señorita, ¿quiere usted hacerme el honor de compartir mi mesa en el mejor restaurante de Madrid? Buenas noches. ¿Aquella mesa, señor Duque? Le he dicho mil veces que el Duque es mi hermano. Bien, señor. Por aquí, ¿me permite? Señora condesa, señores, buenas noches. Un segundo, mientras elegís la mesa. Entonces... Fernando. Hola, Magdalena, ¿cómo estás? Sí, creí que no estabas en Madrid. Casi un año sin verte. Hace un año que vivo en el séptimo cielo. Y no es fácil llegar hasta allí. Siempre serás el mismo. Si estás solo, puedes venir con nosotros. No estoy solo, Magdalena, he venido con la señorita. ¿A quién te refieres? No veo a ninguna señorita por aquí. Caramba, pues se la ve enseguida porque es muy bonita. Permíteme, la señorita Soledad, la condesa de Blasí. Magdalena, creo que tus amigos te están esperando.
Eso es casi una grosería, Fernando. Veo que te estás pareciendo demasiado a la gente que te rodea. Uno de los mayores placeres que existen en el mundo es el de no tener que dar cuenta a nadie. Ni siquiera a los tuyos. Ni siquiera a mí. Lo siento. He dicho a nadie. Yo también lo siento. Hubiera sido mucho mejor no habernos encontrado esta noche. Tal vez. Señora Condesa, la mesa está dispuesta. Gracias. Creo que no vamos a sentarnos. Y no volveré hasta que la casa seleccione su clientela. Me alegra mucho que prediques con el ejemplo. Todo esto por culpa mía. Es mejor así. Y ahora, a vivir nuestra vida. Quieran o no quieran, les guste o no. Con estas fiestas de beneficencia. Por muy caros que cuesten los billetes, los compra cualquiera. No es un cualquiera. Pero presentarse aquí con esa mujer es un desafío. No te preocupes, Magdalena. Por muy caros que sean los vestidos que pague Fernando, siempre tendrá el aspecto de una criada. La has mirado mal, Isabel. Parece una reina. ¿Quieres venir un momento? Tengo que hablar. Pero antes permíteme que te presente a mi prometida. No creo que sea indispensable. Mi hermano es un rey de armas de la etiqueta, aunque a veces se permite extrañas incorrecciones. Y ahora que ya os conocéis, estoy a tu disposición. Vuelvo enseguida. Ahórrate palabras, conozco de memoria lo que vas a decirme. Soy tu hermano mayor. Precisamente por eso lo tienes todo. Título, palacio, fortuna y privilegios. Respétame la única ventaja que me queda. La libertad. Olvidas algo que nos corresponde a los dos. El deber. Aceptaste el compromiso con Magdalena. Tú me lo impusiste. Quise demostrarte mi buena voluntad hasta donde pude. ¿Qué más quieres mandarme? Quiero que evites ofensas inútiles. No puedo impedirte que tengas una prometida, como tú la llamas. Pero no te exhibas con ella. La persona que acabo de presentarte va a ser mi mujer. Si la señorita tiene la bondad de seguirme, la espero. ¿A mí? Sí, señorita.
Por favor. Acércate. Te voy a venir porque quería hablar contigo. No creo que tengamos nada que decirnos. Tú y yo. ¿Me tuteas? Como no tengo experiencia en sociedad, hago lo que hacen conmigo. No perdamos tiempo, señorita. Usted pretende quitarme algo que es mío desde hace tiempo. Y si mis ilusiones no me engañan, para toda la vida. Sus ilusiones la engañan, señora. Terminemos. Fernando es mi prometido y todo Madrid lo sabe. Acaba de presentarme como su novia, aunque nadie lo sepa. Eso es mentira. Y si fuera verdad, es que está loco. Dígame, ¿cuánto tiempo cree que va a durarle esa locura? Fernando es de otra clase. Es noble, es rico. ¿Qué puede usted darle a cambio de todo eso? Quererle con toda mi alma. Eso no cuenta. Yo también le quiero. Yo no puedo vivir sin él. Porque sí, nada más. No lo comprendo. Veo que he perdido el tiempo. Y usted su oportunidad. Pensaba ofrecerle cualquier cosa. Por mucho que fuera, con tal de que renunciara a Fernando. Le agradezco mucho que no lo haya hecho. Guárdese su dinero, señora. Le hará falta para encontrar un marido de su clase. ¿Lo cree así? ¿O pretende solo insultarme? No la insulto, digo la verdad. Y ahora, ¿tendría la bondad de llamar para que me acompañe? Si nuestra presencia aquí te ofende, estoy dispuesto a marcharme inmediatamente. Es lo que estoy esperando. Aún haré más. Me iré de tu casa, que ya no puede ser la mía. Y voy a irme también de Madrid. Está bien. Haz lo que quieras y ve donde quieras. Pero recuérdalo. Un día te arrepentirás del dolor que me causa tu rebeldía y vendrás a darme la razón. Puedes estar seguro que ese día no llegará jamás. Por el momento solo estoy seguro de esto. De que eres indigno del nombre que llevas. Y de que no quiero verte más. Tú mandas. Ya estoy aquí. Perdona por haberte dejado sola. ¿Has hablado con tu hermano? Sí, de cosas sin importancia. Mejor es así. ¿Te parecería mal que nos marcháramos? Te lo iba a pedir. Este insensato de Fernando Arlés está poniendo en ridículo a toda la sociedad madrileña. Hay que perdonarlo. Conozco la historia y es de amor. Se quieren tanto que él va a vender violetas durante el día y ella por la noche sola, naturalmente. La persona a quien acaba usted de agraviar es mi hermano. Siento mucho que lo sea, señor. Pero más ha de sentirlo usted. No le permito. ¿Por qué permite entonces que la calle entre en su familia? ¿Qué es esto? ¿Cómo hay que comportarse en sociedad? Dámelo. Esto ya no hace falta. ¿Verdad que no? Date prisa. Estoy deseando verme fuera de Madrid. Bueno, ¿me dices por fin a dónde vamos? A Granada. ¿Granada? ¿Mm? Debe ser muy bonita. Sí, la Alhambra, el Generalife y sobre todo la vieja catedral donde... ¿Dónde nos casaremos? Ve. Carlos. Fernando, necesito verle inmediatamente. Pasa. Hola, Carlos. Fernando, tienes que venir conmigo a tu casa. Imposible, salimos dentro de una hora. Es preciso, se trata de tu hermano. ¿Para qué? Si él ha cambiado de idea, yo no. Ven, te lo suplico. Y enseguida. ¿Qué ha pasado? No puedo decirte más.
No te preocupes, no tardaré. No. Quedó igual desde la mañana en que los criados no quisieron tocar nada hasta que tú dieras orden. Para Fernando. Si llegas a leer esta carta, es porque no he vuelto. No dispongo, ni ordeno, ni pido nada. Porque sé que conservarás nombre y casa con dignidad. Perdóname si te dije que no quería verte más. En este instante, el único pensamiento que me entristece es marcharme de aquí sin darte un abrazo. Te lo envío ahora muy fuerte. ¿Qué piensas hacer? Obedecerle. ¿En todo? En todo. ¿Y Soledad? En los periódicos. Debes haber sufrido mucho. Y cuando se sufre, se siente uno tan solo. Pero yo siempre he pensado en ti, continuamente. También yo en ti, pero de un modo muy diferente. ¿Diferente? ¿Por qué? Porque he decidido separarme de ti, Soledad. No. No es cierto. Quieres asustarme. Sí, eso es lo que quieres. Para que acabe aceptando otra clase de vida. ¿No es eso? Pues acepto. No saldré más contigo. Me quedaré siempre en casa, en el sitio que tú me digas. Vendrás a verme cuando puedas o cuando quieras. No seré un obstáculo para ti. Te lo juro. Todo. Ay, todo con tal de verte alguna vez. No, Soledad. Tienes que comprenderlo. Como yo he comprendido todo lo que me unía a mi hermano. Ha tenido que morir para que me diera cuenta. Por eso es necesario que pague ahora todo el cariño que puso en mí. Y que yo rechace siempre. Por inconsciencia. No encuentro otra manera de honrar su memoria que la de respetar su voluntad acabando con esta situación. ¿Qué ha sido la causa de su muerte? Ay, no te entiendo, Fernando. No puedo comprenderte. Yo... Soledad. No has oído hablar nunca de principios. De deberes. Son leyes inexorables. Cuando se sienten como las siento yo en este momento, no hay fuerza humana que pueda superarlas. Se enfrentan con nuestros afectos, nuestros deseos, y aun contra todo lo que más podamos querer. En eso consiste el honor de los hombres. Ay, pero yo no quiero perderte. Ay. No puedo.
Para mí sería como... como perder la vida misma. Ay, dime que no es cierto todo lo que me dices. ¡Dímelo! Está decidido. He heredado muchas cosas. Incluso este sacrificio. Mi hermano vive en mí. No... no debes preocuparte por tu porvenir. Lo he dispuesto todo para que no tengas que depender de nadie. Podrás seguir viviendo como hasta ahora. Vete. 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 Según mi fe de bautismo, nació esta preciosidad. En un puesto de castañas que tenía mi mamá. De castañas asas, me crié en la ribera de curtidores. Y allí conocí al niño de mis amores. Que de chulo gitano, que es el chiquillo, apaga las perillas. Y tiene puesto en su alcoba, al lado de San Antón, un retrato de Vicente Pastor. Cuando estoy por las mañanas, ¿quieres explicarme cómo se te ha ocurrido traerme aquí? Es mejor esto que la sala de espera de la estación. Oh. Además, ¿no has venido a buscar artistas? ¿Has dicho artistas? Eso he dicho. Porque estoy por usted fuera de mí. ¡Ale ya lo saleroso! ¡Ale ya lo primoroso! ¡Que es usted lo más hermoso que hay! Y yo todos los despido, porque ya tengo elegido quién ha de ser mi marido, caray. Un viaje perfectamente inútil. Las mejores artistas españolas son las que se fabrican en París. Se les hace decir olé, olé, y el público grita ¡viva Andalucía! ¡Ah! No bebas más, como dice la gente. Necesito ahogar las peces. Pero si no las ahogas, lo más que haces es ponerlas en remojo. Además, que no es para tanto. Ese ha hecho lo que todos. No, él no era como los demás. Puede que no lo fuera, pero ya lo es. Bueno, ya me ha dicho Lola. ¿Con qué empezamos? Mala entraña, que yo se la enseñé. ¿Cómo quiere que la anuncie? Soledad. ¿Nada más? Nada más. Anda, no tengas miedo. Oye, maestro, podemos irnos para juerga, ya basta. No, no, espérate un momento. Esa musiquilla me gusta. Cuando acabe nos vamos. Cuando triste quedo a solas en mi alcoba, le pregunto a la estampita de la Virgen, ¿qué echo yo pa' que tú así tal mal te portes? Que lo que haces tú conmigo es casi un crimen. Mira, niño, que la Virgen lo ve todo y que sabe lo malito que tú eres. Que queriéndote yo a ti con fatiguitas, el amor buscas tú de otras mujeres. Serranillo, serranillo, no me mates, gitanillo. Qué mala entraña tienes pa' mí, cómo puede ser así. ¿Cuántas veces en mi reja me sorprende los primeros resplandores de la aurora?
esperando por si alguna vez te acuerdas de esta pobre enamorada que te adora. Pero tú quizá gozando otros quereres, ni un momento pensarás en que te espero. Y entre tanto que dichoso así me olvidas, de dolor esperándote me muero. Serranillo, serranillo, no me mates, gitanillo. Qué mala entraña tienes a mí, cómo puedes ser así. Has cantado, Sole. ¡Qué requete bien! Yo lo que tú quieras, pero si perdemos el tren. Hay muchos más trenes que gente que sepa cantar. Ve. Los empresarios más importantes de París. Y además una gran persona. Quiere conocerla. ¿Para qué? Verá, está preparando un nuevo espectáculo. Habrá oído hablar de él. Es Monsieur Garnal. Me importa un bledo Monsieur Garnal. En cambio, a mí me interesa usted mucho, señorita. Como artista. Yo no soy artista. No soy nada. ¿Qué hacía usted antes de no ser nada? No me acuerdo. Una profesión muy romántica, Monsieur. Vendía violetas. ¿Violetas? ¿Una violetera que canta? Muy bonito. ¿Me permite? Me es igual. Veo que está usted pasando un mal momento. Los buenos, no los conozco. Pero, en fin, toda mujer tiene alguna ambición en la vida. ¿Qué puede importarle a usted? Lo que no me importa es lo único que me interesa. Tiene suerte, porque a mí ya no me interesa nada. ¿Por qué? Porque estoy muerta. Sí, sí, se puede sonar. Reír, andar por las calles, cantar y estar muerta como yo. ¿Y no le gustaría a usted viajar? No. Y sin embargo quisiera estar tan lejos de aquí. Ya no puedo más. Me he portado como un miserable. Yo sé lo que te pasa. Has medido mal tus fuerzas. La quieres más de lo que creías. Mucho más. No pensé quererla tanto. Si hubieras visto cómo me miraba, con qué angustia desesperada. Es que un amor tan grande puede ofender a alguien. No, no puede ofender a nadie. ¿Crees que mi hermano me perdonará? Te perdonará. ¿Dónde vas? Soledad. Soledad.
¡Soledad! Prince, bouquet, quel bras admiré, se peut, mais c'est tout. Viens avec moi, je connais l'endroit où l'on crame même pas le clair de lune. Sur les ponts de Paris. Non, non, basta! ¿Qué opinas? Nada de mentiras piadosas, habla. Sí, es preciso reconocerlo. El francés le quita... le quita. Ajá. Está mal, ¿verdad? Está peor. No es nada. La canción sale de tus labios y tiene que salir de aquí. Si quieres triunfar, tienes que entregarte al público por completo, sin vacilaciones. Como si con la canción dieses tu alma. Si no, esa canción es tinta sobre papel. No se canta solo con la voz, se canta con los recuerdos, con los buenos y los malos. Y si no se tienen recuerdos, se inventan. Anda, inténtalo otra vez. En español, si quieres. Y si tienes temperamento, demuéstralo. Amor, la noche de París nos hace suspirar. Amor, amor, el Sena gris, el bote mecerá. Boguemos que en el corazón la dicha canta su canción. Soñemos que la luna ya flotando sobre el río. Este garnal es admirable. Ya ves lo que ha hecho de esta chica en 3 meses. Los puentes de París supieron nuestro amor. Bajo algún puente me diste aquel beso y desde entonces te quiero por eso. El Sena busca el mar y te hablará de mí y te dirá que me han visto llorar los puentes de París. Mejor. El día de tu presentación tendrás que olvidarte del público, de los decorados, de la orquesta, de todo. Piensa solo en ti misma y los espectadores creerán en tu arte. No es tan fácil. No es tan fácil, no es tan fácil. Nada es fácil en nuestra profesión. Si quieres ser alguien aquí, tendrás que olvidarte de una vez que has vendido flores en Madrid. Mire, yo no le he pedido que me trajera a París, ni quisiera de mí un artista, ni que me grite todo el día. Lo que quiero es irme. ¿Me oye bien? ¡Irme! Ni lo pienses. Trabajarás, sufrirás lo que haga falta y debutarás dentro de un mes. Aquí soy yo quien manda, tendrás que comprenderlo. Ah, sí, muy bien. Mañana mismo me iré a mi país, aunque sea andando. Espera. Me voy. ¿Tu última palabra? Con educación, la última. Bien, cantarás en París, quieras o no. Y si después de tu presentación aún deseas volver a España, no te lo impediré. Palabra. Yo me dije para mí, es mi hombre. Solo vivo por él, mientras quiera serme fiel, ese hombre. No puedo pasar una noche sin pensar en mi hombre.
le doy, cuánto soy, lo que tengo se lo doy a mi hombre. Y así estoy, es un macro, un gigolo, pero no importa porque así le quiero yo. Cualquier día por Fidal para mi mal otra vez le perderé. Luego no sé ni lo que va a ser de mí porque le quiero. Solo tengo corazón para Monón. Si me pega me da igual, es natural que me tenga siempre así, porque así le quiero. Ya no tengo corazón. Le intento olvidar y me dejo convidar por los hombres. Pero no puede ser porque solo soy mujer pa' mi hombre. Por todo París busco la mirada gris de mi hombre. Si me ofrece su amor, le perdono lo peor a mi hombre. Por amor, je suis comme ça, n'importe quoi, busco a mi hombre sin saber dónde andará. Cualquier día por Pigalle, para mi mal, otra vez le perderé. Luego no sé ni lo que va a ser de mí, porque le quiero. Solo tengo corazón para Monón. Si me pega me da igual, es natural que me tenga siempre así, porque así le quiero. Ya no tengo corazón. Gracias, muchas gracias. ¿Salgo otra vez a saludar? No, te han aplaudido, que aprendan a esperarte. Vamos. ¿Y después de esto, todavía quieres volver a Madrid? No lo sé. Ahora tengo una razón para vivir. Te aconsejo que lo pienses muy bien. ¿Sabes lo que es un escenario? Pocas alegrías y muchas lágrimas. Trabajar duro y debutar todas las noches. A su lado no tengo miedo. Estaré junto a ti mientras quieras. A partir de ahora muchos van a admirarte igual que yo. Mejor para ti y peor para mí. Una fiesta más. Y 100 despedidas. Ni un momento solos. No veo la hora de tomar el barco. ¿Y tú? ¿Yo? Yo tengo que agradecerte todo lo que has hecho por mí. ¿A mí por qué? ¿A su majestad, que pensó en ti para un puesto de confianza? Su majestad ha tenido más confianza en ti que en mí. Mi vida no me ha preparado para la carrera diplomática, que no es nada fácil. Para ti será mucho más fácil de lo que crees. Ahora verás. He pensado en todo. En esta carpeta te he puesto las primeras instrucciones del ministerio. Ven, las leeremos juntos si quieres. No, no, mañana. Mañana a mediodía comeremos en la embajada de Francia. Y a la tarde nos vamos. El barco no espera. Escucha. En cuanto llegue a Río de Janeiro, debe Vuecencia reunir el personal de la embajada, poniéndole al corriente de todo lo acordado por este ministerio. Fernando, ¿puedo hacerte una pregunta? Claro. ¿Estás contento a mi lado? ¿Cómo no he de estarlo?
Has cambiado mi vida. No irás a decirme que me quieres solo por gratitud. Es una palabra bien triste. Y ahora que hablamos de tristezas, de verdad que no te queda ninguna. No. Entonces. Entonces, si te parece, podemos seguir leyendo las instrucciones. Está muy bien, señor embajador. París ha necesitado siempre adorar a una española. Esta sucederá a la bella Otel. Es un nuevo milagro de Garnal. La pareja perfecta. Y parecen muy enamorados. Uh-huh. Si un hombre como Henry Garnal se interesara por mí, también yo sería importante. Ya ves eso. En 2 años... Sí, pero él la quiere y ella es buena artista. Lo contrario de nuestro caso. Para vivir tan cerca el uno del otro, es preciso quererse o querer apasionadamente una misma cosa. Pero nosotros amamos el teatro, la música. ¿Para ti es suficiente? ¿Y por qué no para ti? Te debo todo lo que soy. Y en este momento, me tienes en tus brazos. Mademoiselle Moreno. Monsieur. Me gustaría oírla cantar. Es muy sencillo. Vaya usted al teatro. Canto todas las noches. No tengo tiempo. Y además, quiero que cante para mí solo. Fabrico automóviles en Chicago. Por una canción puedo regalarle un último modelo. Es muy amable, pero tengo automóvil. Lo que sí necesito es un chofer. Si a usted le interesa, dígame cuánto quiere ganar. Esa canción no te la he enseñado yo. Enhorabuena. Lástima, me habría gustado tanto escucharla. ¿Tampoco va usted al teatro? No puedo permitirme ese lujo, señorita. Tal vez algún día. ¿Algún día? No, ahora mismo. Ay, por favor, frufru. Cucú, cucú, par son gibon la femme. Cucú. De l'homme trouve les larmes. Coucou, coucou, certainement la femme séduit surtout par son gentil coucou. La femme est portée quelquefois. La culotte est en son ménage. L'effet est constaté, je crois, dans les liens du mariage. Mais quand elle est pas pédalon, oh culotte est comme suave, la chose à me semble plus grave. Et je me dis à la frou, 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 par son chibon la femme. Frou, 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 de l'homme et toutes les larmes. Frou, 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 certainement la femme séduit. Señorita Moreno, Dios se lo pague. Mademoiselle Moreno, muchas gracias. Ah, usted. ¿Tiene por casualidad 20.000 francos? Sí, mademoiselle. Exactamente lo que me pagan por noche en el teatro. Tome. Muchas gracias, señor. No me debe usted nada más. Tenga, para que vaya al teatro a verme todas las veces que quiera.
Te faltaba la consagración literaria, ya la tienes. Porque has puesto un poco de vida en tu arte y un poco de arte en tu vida. Y lo firma Colet. El Fígaro... El Fígaro anuncia tu próxima gira por todas las capitales de Europa. Ya lo sabe todo el mundo. Exactamente. Lo que no sabe nadie, ni tú tampoco, es que empezarás por Madrid. ¿Madrid? De ninguna manera. ¿Por qué no Madrid? Porque no quiero. Es suficiente. Antes de debutar querías volver a España, ¿recuerdas? Irás a cantar aunque solo sea una noche. Te lo suplico. No insistas más. Yo sé por qué no quieres ir allí. Piensas en él. Sigues queriéndole como el primer día. Y tienes miedo de verle. Puede ser. Pues a pesar de todo, quiero que vayas. Aunque me cueste perderte. Irás sola. Soy buen jugador, ya ves. Lo arriesgo todo a una jugada. ¿De acuerdo? No, no iré. Perdió quedándose en Río. Lo haré, excelente. Como aves precursoras de primavera, en Madrid aparecen las violeteras que pregonan. Parecen golondrinas que van piando, llévelo usted, señorito, que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito. A lucirlo en el ojal. ¿Me permite, excelencia? Discúlpelo, son excelencia. Sus ojos alegres, su faz risueña, lo que se dice un tipo de madrileña. Neta y castiza, que si en torno a los ojos te cauteriza, llévelo usted, señorito, que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito, a lucirlo en el ojal. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito, a lucirlo en él.
New York Herald, ¿cuándo va a América? Seguramente muy pronto. Del Imparcial, aseguran que Garnal la descubrió hace una noche. En el Salón Bolero, es cierto. Un verdadero golpe de suerte. No, es el final de un capítulo sin importancia. Cuéntelo, por favor. Completamente olvidado. Señorita, tiene que vestirse para el otro número. Han oído, por favor, les veré luego. Tengan la bondad. Muchas gracias. Muchas gracias. Salgan. He pedido que salgan todos. Tú no has debido ni entrar. El capítulo sin importancia tiene derecho a defenderse. Te llamaré más tarde. Bien. ¿Defenderte de qué? Recuerdo una por una tus palabras de gran señor aquella tarde en mi casa. Quise honrar la memoria de mi hermano respetando su voluntad, apartándote para siempre de mi vida. Lo hice a plena conciencia, te mentí para que me odiaras, para que me guardaras un mal recuerdo, para que así pudieras olvidarme más fácilmente. Lo conseguiste. ¿Qué quieres más? Aquella noche, Soledad, volví de nuevo a tu casa para pedirte que me perdonaras. Me dijeron que te habías ido, que no volverías y que no te habías marchado sola. Desde entonces, no he vuelto a saber nada de ti. Y ahora, viéndome un poco cambiada, te he hecho recordar todas nuestras horas de felicidad. ¿No es eso? Yo te he recordado siempre, Soledad. Lo cual no te ha impedido vivir tu vida. Mi vida. Qué poco significa esa vida de que hablas sin tenerte a mi lado. Pero estoy dispuesto a todo, con tal de no volver a perderte. Veniremos juntos a cualquier parte, donde quieras, pero conmigo. Conmigo para siempre, ¿quieres? No, Fernando. Para volver a empezar, es demasiado tarde. ¿Por qué es tarde? Nunca es demasiado tarde. A menos que quieras a otro. Dime la verdad. Si tanto te interesa saberlo, te lo voy a decir. Te quiero más que nunca. Ahora que lo sabes, puedes irte. Sí, debes irte ahora mismo. Acompaña al señor, por favor. No es necesario. ¿Cómo la has encontrado? Está muy cambiada, ¿verdad? Es natural. Se ha convertido en la clásica vedette. Ya sé que vas diciendo que soy mala, que el alma tengo negra, muy negra, que soy interesada y pretenciosa, que de orgullosa no cabe más. Ya sé por qué de mí vas así hablando, y es que el despecho te está matando de no ver tu pasión correspondida, y eso en la vida lo lograrás. No te ocupes de mí, no he de ser para ti, no te canses, déjame ya. Agua que no has de beber, déjala correr, déjala, déjala. Thank you.
hablando así de mí vas a las gentes, mi nombre echando por el arroyo, porque en mi reja lloras como un niño, mi cariño vas a implorar. Si dices que soy mala y soy perversa, y el alma tengo endurecida, porque pensando en mí pasas la vida, si mi cariño no has de lograr. No te ocupes de mí, no he de ser para ti, no te canses, déjame ya. Agua que no has de beber, déjala correr, déjala, déjala. Apaga esa luz. Quiero estar sola, no puedo más. La señorita tiene que ir al hotel a vestirse. Es la recepción de palacio. Ve tú en el coche y tráemelo todo. Me vestiré aquí. Necesito descansar. ¿Has venido? Ya ves, no he cumplido mi palabra. Perdóname. Es la impaciencia del jugador. Llévame contigo, por lo que más quieras. Y tan lejos como puedas. Pero si te esperan en paz. No, no, vámonos ahora mismo. Ahora mismo. No creas que me engañas. Sé que huyes de lo que más quieres. A pesar de eso, me das una gran alegría. Cuando veo tus ojitos negros, negros negritos, como mi suerte, yo no sé lo que entra en mi cuerpo, serranito, siento la muerte. Serranito, siento la muerte, serranito, siento la muerte. Cuando veo tus ojitos negros, negros negritos, como mi suerte. Anda, vete que no quiero pasar por ti más fatiga. Te portas como quien eres. Caramba, ¿qué más quieres que te diga, yay, yay? ¿Qué más quieres que te diga, yay, yay? ¿Qué más quieres que te diga? Los ojitos de mi moreno se parecen a mis males. Negros como mis fatigas, grandes como mis pesares. Grandes como mis pesares, grandes como mis pesares. Los ojitos de mi moreno se parecen a mi madre. Al señor del gran poder le alumbran cuatro faroles, y a mí me alumbran tus ojos. Caramba, que brillan como dos soles, ya, ya, que brillan como dos soles, ya, ya, que brillan como dos soles. Cuanto más nos acercamos a Nueva York, más nerviosa estoy. ¿Crees que gustaré? ¿Entenderán mis canciones? Puedes estar segura. Sentirán lo que tú sientes. ¿Sigues confiando en mí? Completamente. Te necesito tanto, Henry. No me dejes ni un solo momento hasta que pase esa horrible noche del debut en Broadway. Soy una egoísta. Ya lo sé. Pero me has acostumbrado tan mal que sin tu ayuda no sé ni hablar, ni cantar, ni hacer nada. Me perdonas. Te lo agradezco, puesto que te quiero. Y escúchame bien. Tendrás un éxito inmenso en Nueva York. Fama y dinero para siempre. Entonces ya no te haré falta. Más que nunca. Los dos juntos toda la vida.
iceberg a las 2:20 de la madrugada. A pique, 1.502 pasajeros desaparecidos. Todos. Cállese. Supervivientes a bordo mercante Titus, primero acudir naufragio. Pronto, un radio al Titus. Tome nota. Un radio de Le Matin pide informe sobre dos pasajeros. Lea. Henri Garnal, con G. Lo siento, no está entre los supervivientes. ¿Quién es el otro? Soledad Moreno. Tampoco. Espere antes de contestar. Faltan de la lista dos mujeres y un niño que no han recobrado el conocimiento. Aquí está el parte. Shock nervioso y pulmonía probable. ¿Podremos informar más tarde? Cinco, 10, 15, 20 y 25.000 francos. Cuenta saldada. Tendré el gusto de no volver por aquí, señora. Con estos han sido 80.000 francos. La vida de la señorita Moreno vale mucho más que eso. Pasó 8 meses aquí. Y 10 más que pasó en casa con la garganta hecha polvo también los puso en la cuenta, ¿verdad? Aquí tiene su recibo, señor. Esa tos. Nada grave en el organismo. Forzar la voz tiene sus peligros. Reposo durante 1 año, 2 años, 3 años, 7 años, 100 años. Son muy optimistas los señores médicos. A sus pies, señora. Ah, no te preocupes. De la Alhambra te buscan para el verano. Tienes que aceptar. Ven, un pequeño ensayo. ¿Tú crees que podré? Claro que podrás. Ah, ¿cómo va esa carraspera de marinero jubilado? Como siempre. Solo me molesta al cantar. Y como no canto. ¿Cómo que no cantas? Mira, tengo aquí flor de té. Es muy cómoda para tu voz. Bien, cuando quieras. Flor de té. Flor de té, no desdeñes mi amor, que contigo es la vida un encanto, y sin ti es un dolor. No puedo, no puedo. Es una pena, créame. Pero no puedo ponerla en comedia siendo usted. Será por poco tiempo. Tengo verdadera necesidad de trabajar. He vendido el piso y todo lo que me queda. Pero no lo diga si quiere contratos. En esta profesión la pobreza es certificado de incapacidad. Y quites el luto, también la perjudica. Al fin y al cabo, no era su marido. Sala, un representante de tercera categoría. No puede ser. Pues es ella. Pero, ¿si fue la reina de París? Fue. El señor Verón no puede recibirla hoy. Tal vez mañana. Mañana será lo mismo. Y los demás días. Ya lo sé. Lo siento. Gracias.
Bienvenido, señor Duque. Unas declaraciones para ABC. ¿Trae usted proyectos políticos? Los viejos suelen hablar de lo que han hecho, los jóvenes de lo que hacen y los tontos de lo que querrían hacer. Con mucho gusto lo recibiré esta tarde en mi casa. Allí estaremos todos, señor embajador. Carlos, dispénsenme. Por fin, Fernando. Carlos, qué alegría volver a verte después de tanto tiempo. Casi 10 años, desde la muerte de la pobre Magdalena. Perdí una gran compañera. Hubiera sido feliz viéndote ministro. Supongo que vas a aceptar, ¿verdad? No lo sé, he prometido que daré mañana mi respuesta. Contestarás el año que viene, hoy es 31 de diciembre. Ah, sí, 31 de diciembre. Espérame un momento en el coche, ahora voy a despedirme de esos señores del ministerio. ¿Qué vas a hacer esta noche? Supongo que vendrás conmigo. Tengo que presentarte a mi novia. ¿Tienes novia? Te durará una semana, como de costumbre. No, esta vez va en serio. Me llevarás a conocerla cualquier día de estos. Hoy tengo que cenar con el ministro y después... Después vagabundearé un poco por Madrid. Por los sitios de nuestra juventud. Ay, esa desgraciadamente no vuelve más. Es verdad. Fueron unos años en que nos empeñábamos en pedirle mucho a la vida. ¿Te acuerdas, Carlos? Ahora quiero saber... ¿Cuántas de nuestras ambiciones ha podido concedernos esa vida? No te comprendo, Fernando. Lo tienes todo. Has subido tan alto. Pero estoy solo. ¿Has llegado donde tú querías? No. Donde han querido los demás. ¿Nostalgias? Una sola. Pero muy grande. ¿No la has olvidado? No. Fue el único momento de mi vida en que de verdad me pareció tener un corazón. Tal vez porque ella lo tenía. ¿Está en ahí? Sí. ¿Sabes algo de ella? Sí. Dime. Dime. Porque me gusta bailar y mi novio se enteró cuando me iba yo a casar. El infame me dejó. ¡Ay, ay, ay! Menudo publiquito el de esta noche. El que no sabe querer, no se puede... Vaya ocasión para debutar. Lo que tiene que llorar. ¡Ay, ay, ay, ay! Si la dejan de querer por fostrotear. Sola en la vida, por una mala partida. Soltera y sola en la vida. Ahora vas tú. Ya ves cómo está la gente. A ver lo que haces. Ay, tengo un miedo horrible. ¿Crees que resultará? Como en tus mejores tiempos. Además, en Nochevieja todo parece bien. No te preocupes. Ay, yo no estoy acostumbrada a esto. Déjame que me vaya. Después de pagarte y de anunciarte, no, hija, no. Pero es que gritan tanto. Más gritos da el hambre. Venga, señores, señores, venga, alegría. Quiero bailar. Toma, y anímate que yo te los preparo. Respetable público. ¡Que baile! Distinguido público. Hace años, un artista que luego tuvo fama mundial se honró debutando en este mismo escenario. Ahora, después de mucho tiempo alejada de la escena, no ha podido resistir ni la llamada del arte ni el fabuloso contrato que este salón bolero le ha ofrecido. Señores, ¿quién no recuerda a la genial, a la incomparable Soledad Moreno? Anda, y a ver cómo me sigues. Sal. Como ves, recuerdo. Catástrofe.
precursoras de fin. Que pregona. Aquí hay más. Con permiso, es para tirar al escenario. No. Llévelo usted, señorito. Cómpreme usted este ramito para lucirlo en el ojal. Sus ojos alegres, su faz risueña, lo que se dice un tipo de madrileña. Neta y castiza. Que si entorna los ojos, te cauteriza. Llévelo usted, señorito, que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito, cómpreme usted este ramito, pa' lucirlo en el ojal. Feliz año nuevo, Soledad. Feliz año nuevo, Fernando.